Muy bien. Digamos, el que tiene que ir. A ver. 29 dijimos, vamos al puesto 28. El puesto 28 tiene dos particularidades. La verdad es que me hacen articulando. No, es una sola. En el puesto 28 con 5 partidas ganadas, Elba González. ¿Dónde está Elba? Vamos, Elba. Ahora vamos a jugar a la cosa. Ahora Elba. ¿Qué le tenemos que ganar a Elba? Lucha por las compras para Elba González. Es para que titule la vamos a comprar. Adelante, Elba. Vamos en el puesto 27. Silvia Lupano, con 5 partidas ganadas. Bien, Silvia. Así que se llama más, empezar a conocer más. Adelante, Silvia, una reunión de evento. Sigamos. En el puesto 26, Graciela Way, con 5 partidas ganadas. Adelante, Graciela. Vamos a tener la derecha. Nada, gracias por venir. En el puesto 25, Graciela Sánchez, con 5 partidas ganadas. A Graciela Sánchez, ¿qué palabras a regalar? Esto no sé qué es. Técnica funcional, operado, activa, ¿qué es esto? Esta de aquí. Esto es para sacarse la ceja, creo. Para quitarse. Adelante. Vamos al puesto 24. Raiza Villavicencio con 5 partidas ganadas. Raiza, escuchando la cara de la mañana, una remera de vos. Te va a quedar como un pijama, te va a llevar con una remera, Raiza. Ahora vamos a ir con esta chica. Aprovecho el momento para saludar a todos, agradecerles por todas las bendiciones que recibimos y para todos que terminen todos muy bien el día. Gracias, Raiza. Llegamos, puerta 23, Marta Regueiro. ¿Dónde anda Marta? Vamos, Marta. A Marta, ¿qué le regalamos a Marta? Marta, ¿estás sola? ¿Estás acompañada? ¿Cómo estás? Esto es una serie que trajo la abuela Esther Lerner para Perú Clarito. Bueno, aquí, no, allá digo. Pero entiendo que va a dejar de ver terminante de una primera, pero bueno, que va a quedar también como una sábana para el programa, porque es muy grande. Adelante, vamos.